a chroeso nôl I Sgwrsio. Just cyn I ddechrau, couple o geiriau newydd. Anaf neu anafiad, injury, a wedyn anafiadau, injuries. Cynrychioli, represent. Kevin Llwyfan, backstage. A trefnwyr, organisers. Mwynhewch y benod. Helo a chroeso I Sgwrsio, a heddi dwi'n siarad gyda Danny Jones. Shwmai Danny, sut o'i ti? O, iawn diolch. Mae'n boeth heddiw, ond edrych ymlaen sgwrsio gyda ti. Dwi hefyd. Dwi'n really edrych ymlaen I siarad gyda ti. A mae'n boeth iawn a gynnes neu glos nes I clywed penwythnos yma. Fel close, ond glos. Yeah. Mae'n. So, gai ofyn ti, ble roi ti a hyn y bryd? Dwi'n yma yn Caerdydd ar hyn y bryd, yn fy cartref. O, gwych. Oed ti'n dod o Gaerdydd? Na, so dwi'n dod o Glynebwy yn reiddiol, ond dwi'n symud I Caerdydd tua 8 flwyddyn I ffwrdd. Oh, what a teg. Yeah. Oed ti'n hoffi bod yn Nghaerdydd? Mae'n gwych. Dwi'n joio mas draw bod yn sort of being in the city. Dyna mwy I wneud as opposed to, bod yn Cymwydd. Dwi'n gytuno. Dwi'n caru bod yn Nghaerdydd achos, mae'n wastad pethau yn digwydd, mae lot yn wedig dros y haf. Mae hynny'n cool. Dwi'n really cyffrwys I siarad gyda ti achos ti'n reslwr. So I''n gwybod y gair yn reslwr yn y Gymraeg? Dwi'n meddwl reslar, efallai. Reslar. Fy ffrind, mae ein dod o Llanberis yn y gogledd. Mae ein iaith cyntaf Cymraeg. So mae ein wedi dweud I fi reslar. Reslar. Yeah. Wel, dwi ddim yn gwybod llawr am y byd reslo yng Nghymru. Oed ti'n gallu ddweud tipyn bach am ti reslo, pryd a pham dechreuais ti reslo hefyd? So, dwi'n dechrau, dwi'n dechrau gweithio fel reslar, dwi'n dechrau pryd dwi'n 15 oed, a wedyn dwi'n neud fy sioe cyntaf pryd dwi'n 16 oed. Now, dwi'n neud reslo tua 12 flwyddyn nawr. Wow. Basically, dwi'n wedi caru reslo erioed ers roedd i'n plentyn. Dwi'n wedi dechrau gwylio reslo ers dwi'n gallu cofio. Felly, mae'n wedi bod yn breuddwyd ar gyfer amser hir. Dwi'n caru fe. O, gwych. A oed ti'n neud dros Gymru neu yng Nghaerdydd? Ble oed ti'n neud e? Mae'n dibynnu. Mae nhw'n gallu bod yn Gaerdydd. Dyna sioe yn Gaerdydd Gwena yma yn y roth. Ond dwi'n teithio gyda'r reslo troi'r amser. Dwi'n wedi reslo mewn 13 gwlad ar hyn y bryd. Dwi'n wedi bod dwi'n wedi reslo yn Cymru, Lloegr, yr Alban, Iwerddon, yr Alman, Sbaen, US, Japan, Canada, dros y byd. Wow! A so, sut mae'n digwydd? Sut wyt ti'n mynd I Japan I wneud reslo? Wyt ti'n reslo fel swydd? Mae reslo yn fy swydd. So, pryd dwi'n mynd pryd es I Japan. Cyn mynd I Japan, dwi'n wedi wneud tryout yn yr Alban gyda dyn o Japan.
mae un wedi marw nawr, ond, dwi'n wedi wneud tryout gyda fe. Dwi'n wedi llwyddiannus. Mae nhw'n picked dau bobl. I was one of them. And then, roedd hi'n 21 at the time. And it was 2017. Is he 3 mis tro cyntaf. Wedyn is he tro ail in 2020, just before the pandemic, only for 1 mis. Japan? Yeah, Japan, yeah. So, yeah, I went twice. Wow, amazing. Achos dwi'n gwybod mae fel diwylliant sumo wrestling yna, ond siwr o fod mae lot, wel, mae nhw'n hoffi reslo, yr un reslo ti'n neud hefyd, mae nhw'n hoffi different types of wrestling. Dwi'n neud reslo fel WWE. Mae'n sioe. All the golau, showmanship, kind of lleidfa, shouting pethau. Mae'n lot o hwyl. Dwi'n caru fe. Dwi'n wedi erioed caru fe ers roedd hi'n plentyn. Mae'n cool i wneud fel swydd, considering, I used to gwylio, gwylio reslo trwy'r amser yn fy, living room gyda tad, brawd. Oh, bendant, yeah. Mae'n swnio fel profiad arbennig iawn, a ti'n gallu, teithio, ti wedi teithio dros y byd gyda reslo. Oes hoff wlad neu le i reslo? Cwestiwn anodd. Mae poblogaidd yn America, yeah? Yeah. Yn Mexico, Mexico, dweud ti? Mexico, yes, Mexico, mae reslo poblogaidd. Dwi ddim yn mynd i Mexico eto. Ond, dwi'n meddwl, probably Japan, to be honest. It was, my culture yn gwahanol iawn. Mae pobl yn mor neis, welcoming, and just overall profiad arbennig. It was unreal, man. A great country, A bwyd dda. Oh yeah, bwyd dda. Ble es ti, fel Tokyo neu ti fas o Tokyo? So dwi'n aros yn Yokohama. Mae'n tua 1 awr I ffwrdd o Tokyo. Ond dwi'n reslo draws y Japan. The furthest I wrestled, mwy na debygol 15 awr I ffwrdd I dojo. Wow. Ar y bus. Mae hwnna'n mor cool. So pan ti'n mynd I Japan, neu yr Alban, neu Sbaen, wyt ti'n mynd ar dy ben dy hunan a reslo pobl lleol, neu wyt ti'n mynd gyda grŵp o pobl ti'n nabod yn barod? Sut mae'n gweithio? Weithiau dwi'n teithio ar fy mhen fy hun, ond dwi'n gallu teithio gyda fy ffrind hefyd. Mae'n dibynnu ar y cwmni. Mae'n cool. Mae'n swnio fel profiad mor diddorol hefyd. Ti di neud lot, ti di teithio lot, dwi'n, cefni gennus. A hefyd, so ti'n gweithio mewn ysgol reslo yng Nghas Newydd. Yeah. A wyt ti'n hyfforddi pobl newydd hefyd? Yeah. Dwi'n hyfforddi pobl newydd gyda hyfforddw eraill yn ein ysgol enw ydi New Wave Wrestling. Ni'n croeso pobl newydd trwy'r amser. Dim profiad angen, ond weithiau
mae pobl gyda profiad dod hefyd. Gwych. A ble yn Nghas Newydd yw New Wave Wrestling? Mae'n arboes Spitty and industrial estate. Yeah, there's a gym called One Gym nearby. Fab, yeah. So fel, pa mor aml oed ti'n neud sioeau reslo yng Nghymru neu yn De Gymru? Yeah, mae'n dibynnu, ond un I ddau sioeau yr wythnos o leiaf. Waw. Mae nhw'n gallu bod yn Gaerdydd a hefyd dros y byd. Weithiau ti'n gallu reslo saith diwrnod yr wythnos. You know, bob dydd. Waw. Yeah, bob dydd. Sut oed ti'n teimlo ar ôl reslo pob dydd dros wythnos? Yeah, God. I don't know how to say it, but wedi fucked. Yeah. Yeah, so gwybod sut i dweud hwnna, fel blynedig iawn. Blynedig iawn. Yeah, ni'n defnyddio fe. Blynedig iawn. Yeah, oh yeah. A wedyn, brifo? Brifo? Beth yw brifo? Like, in pain. Oh, yeah, yeah. Again, you know, weithiau ti'n cael, ydy brifo injury? Oh god. Na, so gwybod beth yw injury. Awn ni edrych nawr. Injury. Anaf. Anaf, so A-N-A-F. Oh, okay, anaf. Yeah, so weithiau ti'n gallu cael anaf ar y sioe. Maybe, efallai ar y sioe un. Wedyn, rhaid I ti gweithio trwy'r anaf. Oh, na. Oed ti wedi torri unrhyw beth? Dwi'n lwcus. Touch wood. Yeah. dwi ddim yn cael anaf serious. Yeah. Yeah, just, you know, tipping a sprain. My worst injury was just like a shoulder impingement. Iawn. Yeah, just bob wythnos mae'n flare up. Ond dwi'n gallu gweithio trwy'r fe. Cos, yeah, mae reslo'n physical iawn. Yeah. You know, a ti'n redig lot hefyd, you know, yeah. Yeah. Diolch beth ti di bod lwcus iawn. Yeah. Obviously, mae'n gallu stopio ti am spel os ti'n torri rhyw pethau. So, yeah, gobeithio, dwi ddim yn digwydd. A dwedais ti, es ti Canada mis diwetha? Yeah, mis diwetha. Yeah, dwi'n ano ti doi wythnos. Gwych. Yeah. Gys ti hwyl? Oh, yeah, mae'n wych. Dwi'n caru Canada. For the most part, dwi'n aros yn Toronto, ond dwi'n neud sioe yn Ottawa, and ges di diwrnod bant ar y dyddiau es I Niagara Falls gyda fy Graig. Oh, yeah. Gwych. Yeah. Mae rhaid, yeah, os ti yn Canada, yeah, mae rhaid ti cymryd mantais a, yeah, neud bach o teithio hefyd, yeah. Dwi byth wedi bod, ond, yeah, mae Niagara Falls yn edrych fel lle brydferth, yeah. Yeah. Mae rhan gorau amdano teithio, you know, just, yeah, profiad arbennig. Cant o cant, absolutely. A oes enw, o beth yw dy enw reslo? Neu oed ti'n just Danny Jones pan ti'n reslo? Yeah. Yn y byd reslo, mae pobl nabod fi fel Made of Stone Danny Jones. O, dwi'n hoffi hynna. Made of Stone Danny Jones. Yeah. Mae hynna cool. Nes ti creu yr enw neu rhywun arall? Yeah, dwi'n creu fy enw. Yeah. Gwych. A so, mae rhaid I fi ofyn hefyd, first of all, diolch am rhannu, mae'n mor diddorol. A mae rhaid I fi ofyn, pam dechreuais ti dysgu Cymraeg hefyd? Dwi'n dechrau dysgu Gymraeg oherwydd fydd ei agor mwy gyfleoedd yn ein wlad. Hefyd,
dwi'n cynrychioli'r Gymru draws y byd. Felly mae'n bwysig I fi. Oh god, yeah. Dwi'n eisiau siarad, dwi eisiau siarad I fy blant dyfodol yn Gymraeg. Just mae'n bwysig. Pan ti'n teithio dros y byd, wyt ti'n cael pobl ofyn ti fel, wyt ti'n gallu siarad Cymraeg? Oh, yeah. Yeah. Troi'r amser. So, felly nawr, dwi'n gallu dweud, yeah. Yeah. So, pryd dechreuais di dysgu Cymraeg? Dysgais I Gymraeg ymlaen ac I ffwrdd ar fy mhen fy hun tua 5 neu 6 flwyddyn I ffwrdd. Sut bynnag just dysgau geiriau neu brawddegau sy'n dwi'n cadw'n yn fy pen. So, dwi'n dysgu am go iawn ers Ionawr blwyddyn yma. Da iawn. Cool. So, yeah, I mean, mae'n swnio fel ti di wneud lot o gwaith a dibend dy hunan. Oed ti'n neud fel gwersi dosbarth Cymraeg neu say something in Welsh? Sut oed ti'n dysgu? Tipyn. Dwi ddim yn mwynhau fe, I fod yn onest. Dwi'n meddwl o brawddegau neu geiriau dwi'n deud yn Saesneg I ffrindiau, I graig, I brawd, pwy bynnag. Os dwi'n dweud fe yn Saesneg, dwi'n mynd I cyfieithu ffeindio allan beth mae yn Gymraeg. So mae pethau dwi'n dweud yn real life, dwi'n just ffeindio allan yn Gymraeg. Oh, wow. Mae hwn yn ffwrdd really pwysig I dysgu, achos, mae'n lot well I dysgu y geiriau a'r brawddegau ti angen pob dydd. Fel, there's no point learning about agriculture os ti ddim yn siarad am agriculture yn Saesneg. Yeah. Obviously weithiau un dyrnod, mae'n nice I dysgu pethau mwy fel yna, ond pan ti'n dechrau, mae rhaid I ti dysgu beth ti'n siarad am, beth ti'n mwyn trafod gyda pobl a stuff, Yeah, yn sicr. Sorry, dwedais ti di bod dysgu go iawn ers mis Ionawr diwetha? Ionawr, so dwi'n, dysgais I tua 6 mis. Am arfer siarad. Oh, iawn. Oh, okay, so ti ddim yn neud cwrs Cymraeg? Dim really. Dwi'n trio course. I tried a course for a few weeks, and lost interest. Yeah, just because I guess there wasn't any real opportunity to use the Welsh. So then it was just kind of felt pointless going there, Nawr, oed ti'n defnyddio Cymraeg mwy? Yn bendant. Felly, mae gen I cwbl o ffrindiau o reslo. 2 o'r nhw aethon nhw ysgol Gymraeg yn y de. So dwi'n neud nhw ymarfer mwy. Fy ffrindiau stopio defnyddio nhw Gymraeg pryd nhw'n gadael ysgol. So, does dim hyderus gyda fe, gyda nhw. Hefyd, mae gen I ffrind pwy dod o Llanberis yn y gogledd, a mae ein iaith cyntaf. Mae ein mor hyderus, wrth gwrs. Mae'n anodd siarad gyda fe, achos mae acen yn anodd iawn. But, I think, it's, mae'n wahanol, profio wahanol siarad gyda fy ffrind o de a fy ffrind o gogledd. A I fod yn honest, mae'n really, really dda I cael y ddau. Achos, dwi'n cofio tro cyntaf nes I siarad gyda rhywun o gogledd Cymru, a oedd yn anodd iawn, ond nawr
dwi'n nabod lot o pobl yn Nghaerdydd sy'n dod o gogledd, a dwi'n gallu deall nhw dda nawr. Yeah. So so os ti'n ymarfer gyda dy ffrind o Llanberis, dwedais ti, ie? Ie, Llanberis, ar boes Cynafon. Ie, mae'n ymarfer dda, mae'n cyfle dda, really, hefyd, ond, siwr o fod, mae'n nais i dy ffrindiau di o De Gymru, dwedais ti, aeth nhw i ysgol Cymraeg, ond does dim hyder gyda nhw nawr, ie? Ie. So, ydyn nhw'n trio siarad mwy nawr hefyd gyda ti? Maen nhw'n gallu weld ti dysgu. Ie. A ydyn nhw'n teimlo wahanol? Fel mwy prowd? Mwy falch? Fy ffrind, dwi'n neud fy ffrind ymarfer. Good. Yeah. And, like, nawr, mae'n rowch esgysodion i defnyddio nhw Gymraeg. Gives him is that right? Gives him an excuse to use their Welsh. Yeah, esgus. Esgus. Would be an excuse dwi'n credu. Esgus, yeah. Ond yn bendant, mae'n esgus dda, a maen nhw'n gallu weld pa mor lycus maen nhw yn, really. Yeah. Achos dwi'n fel ti, i ysgol Saesneg, ges i ddim Cymraeg, so ond o'n i'n teimlo tipyn bach fel cefnigenus, jealous o pobl weithiau pan fi weld nhw, maen nhw gallu siarad Cymraeg, ond dyn nhw ddim yn defnyddio Cymraeg. And I was like, come on, like, you got this gift. So, ond maen nhw'n gallu gobeithio, ti'n gallu newid ei agwedd nhw. Yn bendant. Nawr, pryd ni'n ar y sioe, ni'n siarad Gymraeg gymaint o phosib nawr. So, llwyfan ar ôl, backstage. Llwyfan... Kevin? Llwyfan Kevin, falle? Pryd ni'n llwyfan Kevin, ni'n siarad Gymraeg. Weithiau sgwrsio gyda dim meaning, i fod yn honest. Just gibberish. Ond, mae'n defnyddiol i fi yn bendant. Well, wrth gwrs, dy Gymraeg di, achos, ti di bod dysgu ar dy ben dy hunan. Yeah. A, ti di dysgu llawer trwy'r hynny, ymarfer gyda'r ffrindiau, dysgu ar dy ben dy hunan, mae'n gweithio. Yeah. So, mae'n rhaid i ti weithio wneud yr un sgwrs gyda dy ffrindiau. Just repetition weithio. Just, mae'n nice i wneud gyda pobl newydd, ond os ti'n abod rhywun, ti'n weld y ffrindiau eitha lot, mae'n just cyfle dda i ymarfer gyda nhw. So mae'n really dda i glywed. O'i ti wedi wneud unrhyw sioe reslo yn y Gymraeg? Dim really. Dwi'n dyna llawer o pobl pwy sy'n siarad Gymraeg yn y gynulleidfa. Dwi'n siŵr. Ond dwi'n wedi reslo yn y gogledd yn lleol fel Cynafon, Bethesda. Felly dyna llawer o pobl sy'n siarad Gymraeg. Ond ar y pryd, dwi ddim yn siarad Gymraeg, does dim hyderus gyda fi i siarad gyda nhw. Ond dwi'n hoffwn i reslo ar y Eisteddfod, I'm sure. Un diwrnod, os mae'n gallu digwydd. Pam lai? Swnio'n dda i fi. Wel, mae'n syniad mor dda, a mae Steddfod blwyddyn nesa dod i Rhondda, Treorchi, dwi'n credu. Oh, really? Yeah. So, nice. Falle, ti'n gallu trafod rhyw fath o sioe reslo Cymraeg, gyda'r y trefrwyr, the organisers.
Okay. Ie, falle, pam lai. Mae rhywbeth hwyl a wahanol i wneud dros y Steddfod. A, chos ti, obviously, ti'n dod o Glen Ebwyd, wedys ti, Ond dal y cymoedd, so, have a think about it. Mae werth anfon neges o ebost ar y Steddfod a just ddweud fel, hey, fi nabod, cwpl o wrestlers Cymraeg, awn ni wneud rhywbeth arbennig. I'd be well up for that. So sa'n wedi weld unrhyw reslo yn fyw o blaen, ond mae'n swnio'n really hwyl, so dwi'n mwyn trio dod rhywbryd yn Nghaerdydd. Dwi'n dilyn ti ar Instagram, so dwi'n gallu ffeindio mas pryd ti'n neud e. Yn bendant. Dod i sioe, whenever. Ti'n croeso. Mae'n swnio'n mor hwyl. Mae pawb yn croeso. Mae reslo am pawb. Yn union, a mae'n just rhywbeth wahanol i wneud i fi. A dwi'n credu mae'n pwysig i trio pethau newydd pob flwyddyn, achos, getting older and don't want to get into bad habits, ti'n modd. Mae'n mor dda. A oes unrhyw, trwy'r dysgu Cymraeg, neu trwy'r reslo, oes unrhyw stori neu straeon ddoniol gyda ti? Roedd hi'n trio meddwl o fe, i fod yn onest, gyda Gymraeg, dwi'n osgoi siarad o gobl. Felly, dwi ddim yn cael straeon gyda fi ymarfer. Fydd ei newid yn y dyfodol, am siŵr. Dwi'n mynd i defnyddio fy Gymraeg gymaint o bosib. Bob dydd yn anffodus. Dwi ddim yn cael straeon doniol gyda fy Gymraeg. Pam wyt ti'n osgoi? Dwi'n nervous o bod yn judged, I guess. Fy Gymraeg yw far o perffaith. Ond ar hyn o bryd, dwi'n, well out of my comfort zone. Siarad gyda ti. Mae'n anodd. Dwi ddim yn meddwl pam, i fod yn honest. Just ofnus, I guess. I mean, dwi'n hollol deall, ond gai ddweud, ti'n siarad Cymraeg gyda fi nawr, ti wedi bod siarad gyda fi bron 1 awr, a ti'n neud swydd dda. So, diolch. Mae rhaid i ti, ar ôl hynny, cario ymlaen, siarad gyda pobl, siarad gyda pobl ti ddim yn nabod. Dwi wedi bod yna, mae'n anodd i torri y wal, I don't know, to break the wall, math o beth. Ond, gyda camgymeriadau, paid becso, stym ots. Dwi dal wneud camgymeriadau pob dydd. A mae pobl yn meddwl dwi'n dal yn weithiau, maen nhw'n meddwl, fi'n iaith gyntaf, ond dwi dal gyda camgymeriadau, because mae'n just pawb yn neud camgymeriadau. Dwi'n neud camgymeriad yn Saesneg trwy'r amser. You know what I mean? So, A dyna'r peth pwysig i cofio hefyd, A ni wastad cyrraedd â pobl yn Saesneg sy wedi dysgu Saesneg, a ni'n iawn gyda hwnna. Yr iaith Gymraeg yw yr iaith fi, yr iaith ti, yr iaith o bawb yng Nghymru. Regardless of whether or not we grew up speaking it. Ond mae rhaid i ti dechrau rhywle, a hei, ti di dechrau nawr, ti'n neud podlediad a warateg i ti, a warateg achos nes ti cysylltu gyda fi, so Danny, ti'n neud really dda, mate, so dwi'n trio ffeindio cyfleoedd gymaint a phosib. I realised dwi'n wedi... Mae'n dechrau gyda S.
sylweddoli. Yes, smashed it. Yeah. Sylweddolais dim siarad Gymraeg yn helpful, di-helpu. Dim siarad Gymraeg o gwbl. Mae un ddim yn helpu fi yn gwella. Felly, dwi'n angen siarad gyda unrhyw sy'n siarad Gymraeg. O, cant o cant. Danny, oes hoff gair gyda ti yn Gymraeg? So, dwi'n hoffi y gair smwddio. Yeah. Yeah. A dwi'n hoffi warws. Warws? Yeah. Beth ydi warws? Warehouse, apparently. Oh. Warws. Okay. It's bit I clywed am hwnna. Ond mae'n swnio'n good. Dwi'n meddwl anyway, but yeah. Well, yeah. A smwddio, oed ti'n neud smwddio? Dim amlwch, I fod yn honest. Dwi'n gallu smwddio, ond dwi ddim yn smwddio yn aml. Os dwi'n mynd i'r priodas, dyna pryd dwi'n smwddio. Geirio dda, smwddio a warws. Gwych. So, mae peiriant amser gyda ti, Danny, a ti gallu mynd nôl mewn amser ac yn weld tri lefydd wahanol ble fasa ti fynd. Byddai'n mynd yn ôl i Nebwydd 1996 i gweld Oasis gyda fy Graig yn cyntaf. Nice, yeah. Yn ail, dwi'n meddwl mynd i'r dechrau o pandemic a paratoi gwella. Efallai dweud pobl eraill. Hefyd, mwy na debygol byddai'n rhoi arian mewn stocks fel Zoom a Tesla. Trydydd, byddai'n mynd yn ôl pryd y Welsh Not yn digwydd. Taflu dwylo gyda fy Henry VIII a stopio'r iaith Gymraeg o bod yn band. Yeah, da iawn, yeah. Dwi'n hoffi tair ohonyn nhw. What a teg. So, yeah, first of all, so, yeah, Nepworth. So, yeah, ti'n fan o Oasis? Yeah. Oed ti wedi weld nhw, neu wedi weld Noel neu Liam yn fyw? Dwi'n mynd i gweld Liam twice, Noel once. Oh, fab. Pan maen nhw'n perfformio, ydyn nhw chwarae cerddoriaeth Oasis hefyd? Yeah. Mae nhw'n chwarae sort of pethau newydd, ond mae nhw'n rhoi like caneuon Oasis nhw. So like caneuon Oasis mae Noel yn canu. Wedyn mae Noel. So like so the ones Noel would sing back in the day, like those are the ones that he tends to play, you know, and vice versa. Yeah, mae'n neud sense. Yeah. Well, you know, gobeithio un diwrnod, maen nhw'n gallu dod yn ôl gyda'n gilydd, ond sa'n siŵr. Gobeithio. Yeah. Yr ail oedd, paratoi am y pandemig mwy, fel sut? Fel prynu toilet roll cyn pawb? Yeah, toilet roll, hand sanitizer, you know, gym setup and a staffish gwely. Yeah. Yeah, and obviously, stocks and shares. Rhoi arian and a stocks. Syniad dda iawn. A wedyn y trydydd, mynd nôl i stopio Henry VIII gyda, sy'n gwybod y term yn Gymraeg, ond the Acts of Union. Yeah, taflu dwylo gyda fy Henry VIII. Taflu dwylo? Throw hands. Oh. Throw hands with Henry VIII. Taflu dwylo. Taflu dwylo. O, dwi'n hoffi hwnna. Yeah. Taflu dwylo. Yes. Mae'n swnio fel rhywbeth dda i wneud. A fi wedi dysgu rhywbeth newydd hefyd. Ond, obviously, sa'n gallu taflu dwylo gyda rhywun. Ond dwi'n edrych mlaen i weld ti falle
taflu bach o dwylo yn y ring. Wyt ti'n galw e y ring? Dwi'n meddwl just ring, ond weithiau dwi'n wedi dweud kill sgwar. Kill sgwar, yeah. Yeah, kill sgwar, squared circle. Yeah. Pam? Achos mae ring Yeah. Sgwar. Yeah, okay. Ymwydoniol, yeah. Kill sgwar. Dwi'n hoffi hwnna. Fab. So, os mae pobl moyn ddilyn ti, neu dy ysgol reslo, beth yw dy gwybodaeth, Instagram, Twitter, Facebook? Ein ysgol enw ar Instagram and New Wave Wrestling. So the Instagram handle is new_wave_academy. Gwych. A beth amdano ti? Wyt ti moyn pobl dilyn ti? So fy enw ar Instagram ydi Danny Jones Res. So it's Danny, like DANNYJONES WRES. Gwych. Dwi'n ar Twitter hefyd. Mae enw debyg I Instagram. Oh, gwych. Wel, Maid of Stone Danny Jones, mae wedi bod pleser I siarad gyda ti. Dwi'n edrych ymlaen I weld ti reslo yng Nghaerdydd, a gobeithio ti ddim osgoi siarad Cymraeg nawr, fydda ti'n siarad mwy gyda pobl, go out there and have a go. Yn bendant. Diolch yn fawr iawn am dy amser. Diolch am cael fi. Cool. Hwyl fawr, mate. Ta-ra. Hwyl fawr, weld chi mo hir. Ta-ra, mate. Wel, dyna ni. Diolch eto am rando. Cofio, mae'n bosib I dilyn ni ar Instagram, Twitter a Facebook. Hwyl am y tro.